hann er alltaf að hljóma bara með. Getur að mæta það?
Heyrir þú í mér? Ég held að heyrist ekkert hérna út á netið. En verður það ekki að slökkva á þessum? Heyrið í mér hérna svona? Það aðalega þau heyri í okkur. Ég get talað hátt. Heyrist í gegnum kerfið? Það skila sér? Er það góð? Flott, takk kjærlega fyrir. Þá byrjum við á þessu. Eins og ég var að segja, þá heitir þessi fyrirlestu hvernig bregst þorskurinn og aðri nytjafiskar við fyrir framan botnvörpu. Og það getur nú verið að einhverju haldi að ég ætla að sýna hér einhverja æðislegar Attenborough myndir af hegðum fiska fyrir framan eða undir vörpu eða annars slíkt. En því fyrir fjarri, ég ætla að sýna ykkur hér frekar þurft efni í línuritum og öðru slíku. En það er slíkar aðferðir miklu heilla vætni við að skoða svona hluti heldur en myndefni. Vegna þess einfaldlega að þegar við erum að mynda í sjó þá þurfum við oftast að nota ljós og það truflar alla hegðun. Nú, hér er yfirlit yfir fyrirlesturinn. Ég ætla aðeins að fara léttilega inn í áhrif botnvörpu á veiðislóðum að því að þetta tengist þessu öllu saman. Og inn í það flétta ég aðeins umræðin grjóthoppara eins og eru notaðar á trollum í dag. Oftast kallar þú rockhoppers, það er enda skemmtilegt gamalt orð sem heitir steinastiklarar sem fer nú kannski sama flokk og jarðepli. En síðan erum við alltaf að lýsa hérna uppsetninguna á rannsókninni sem við gerðum. Og niðurstöðnar ætla ég að kynna ykkur hérna í tveimur hlutum, það sem fyrri hluturinn verður það hlutfall sem sleppur undir vörpuna. En seinni hlutin þar ætlum við að skoða það hlutfall sem sleppur undir miðjuna á vörpunni á móti vænghluta á vörpunni. Svo er lokin hafa tekið stutt á samantekt og lítum á tækifærin sem við sjáum út úr þessu öllu saman. Nú, ef við horfum á, lítum aðeins á þetta umræðu efni áhrif botnvörpu á veiðislóðum. Þá vitum við það og þið sem fylgist með að það er mikið umrætt, þetta er mikið umrætt efni, ekki bara hér á landi heldur víða heim og það er mikið af rangtúlkunum og mikið ofsagt í þessum hlutum. Það er jafnvel verið að líkja vörpunni við kjarnorkusprengju og það sé ekki lóa stór brett blettur á hafinu sem ekki hafi verið trollað yfir og með þvílíkum eyðileggingamætti og öðru slíku. Þetta er náttúrulega allt sama meira og minna bara tómþvæla, en þá er ég ekki að segja það að trollið get ekki haft eyðileggjandi áhrif á botn ef hún er notuð á áraungum stöðum. Þið sjáu hér á kortinu sem ég sett hérna upp, hér eru við með fullt af bláum punktum eða blágrænum punktum sem sína það að hér hefur verið togað. En á þessu korti sjáum við nokkra gula eða rauða staði þar sem er rauninni mikið álag. Bláu punktarnir eru rauninni að segja okkur að þar er eitthvað álag, það er verið að toga þarna en það er ekki endilega svo mjög mikið. Þið sjáu það að þetta er ekki stór svæði sem eru undir miklu álagi en á samaskapi eru þessi svæði afar verðmætt í fiskveiði hér á landi og þarna fæst mikill afli og það er með þess vegna sem er mikið verið að veiða þarna. Þegar við tölum álag á botni af trollum þá má skipta trollinu í þrjá hluta. Við erum með hlerana sem liggja á botninum sem hafa mestu áhrifin á botnin. Síðan erum við með grandara sem tengjast í vængenda trollsins og sá hluti hann svífur venjulega svolítið frá botni í sumum tilfellum, í sumum trollum, þá slæst hann öðru hverju niður. Áhrifin á þessu hluta eru ekki mikil. Síðan erum við með trolli sjálft og þar erum við með einhvers konar snertiflöt á botnvörpunar sem liggur á botninum og þá gjarnan eins og hér við land eru það svo kallaðar rockhopparar eða grjóthopparar sem er algengast
notað hér við Ísland. Við erum samt þó með dæmi aðra gerðir eins og í humarvörpu sem voru stundar hér, það sem voru fótreipi eða annað slíkt. Þannig að þetta er raunnið þrjár mismunandi gerðir og hér sjáu þeir mismunandi gerðir af fótreipum en þeir eru miklu fleiri heldur en þetta. Og ég bara sýni hér nokkur dæmi og við erum að nota mest hérna rockhopperinn. Hér ætla ég fyrst að leiða ykkur í gegnum þessa hérna mynd hér og það linkur hérna inn á þetta eða vil ég kynni ykkur betur. Þetta er úr grein, vísindagrein sem var gerð hér í Norðursjónum og er að sýna hver áhrifin eru til dæmis af hlera sem rennur eftir botni. Og í þessu tilfelli, í þessum rannsóknum, þá kemur það að ljósa á mjúkum botni, þá er þetta það bil 16 kíló per fermetir sem þeytist upp af hlerunum. Síðan förum við hérna yfir á grandarana og þar er nánast engin áhrif. Ef við skoðum svo hérna miðjuna það sem trolli sjálft er, þá sjáum við að vænghlutin hefur meiri áhrif heldur en miðjuhlutin. Þannig að þetta er svona sæmilega þekkt, en ef við skoðum veruleikan hér á Íslandi, þá er það svo að það er einhver ákveðin hluti af flotunum sem er að nota svo kallega flotvörpu hlera við botvörpuna. Þannig að flothleranir eru ekki að snerta botn, þeir svífa frá og hafa þess vegna ekki þá þennan þessi áhrif hér. Gallin er sá að við höfum engar upplýsingar úr það úr afladagbókum hversu stórt hlutfall það er í flotunum. Þegar við gerum þetta, þá þarf að vera einhvers konar þynging sem hérna til að ná réttu tók á horni á trolli sjálft. Það er annarkvort nálægt vörpunni eða einhverstaðar á grandaranum eða grandarinn sjálfur er þungur. Þannig að grandarinn hann er það komin niður á botn en þar aftur erum við ekki með upplýsingar frá flotunum hvernig grandarnir eru eða hvernig þeir eru uppsettir. Ég ætla líka að sýna ykkur hérna rannsókn sem var gerð í Kanada og hér sjáum við hefðbundið gróthoppara úr rækjutrolli. Og hér er búið að finna út hver mikil snertiflötur er af þessum grjóthoppara á botnin. Hvítasvæði hérna sýnir þá það svæði sem verður ekki fyrir neittni snertingu. Það er minna helmingurinn af öllu hafinu. En síðan er hægt að breyta þessu grjóthoppara á lítilega hátt án þess að hafa áhrif á rækjuveðarnar og það kom í ljós að það náðist sami árangu við veiðarnar. Áhrifasvæði eða snertiflötur þessara grjóthoppara var miklu minni og eins og þau sjáu hér og það er jafnvel hægt að fara enn lengra með því að nota keðjur eða annars slíkt til að halda trollunni niðri og snertiflöturinn er þar að leiðandi alveg afar lítill. Þannig að þetta er mögulegt og hægt að gera. En nú ætla ég að fara inn í þessa rannsókn sem ég ætla að sýna ykkur. Við fórum hérna fyrir nokkrum árum og vorum að safna þessum upplýsingum og ég kynnti þar á nokkrum fundum en ég og Ólafur vorum alltaf með það í maganum að okkur langaði til þess að fara í dýpri greiningu á þessu því að við sáum það að það var miklu meira inn í þessum gögnum og við fengum hérna doktorsnemanda með okkur í það. Ég sýn ykkur aðeins betur en það setna. Hérna er þess að þessi rockhopper sem við erum að tala og hann lítur svona út. Þið sjáu að þetta er allt saman eitthvað svona hálfbjagað og beglað og asnalegt. Það er vegna þess að þetta er endunýtt. Þetta er endunýtt efni. Þetta er tekið af dekkjum af stórum námutrukkum og þetta er búið til, rockhopperinn er búið til úr þessu. Rockhopperinn er þannig að þetta virðast vera hjól en þau snúast ekki. Þetta er alltaf á bremsu. Það er einmitt þess vegna er þetta kallaðar grjóthopparar. Þegar hann lendir á grjóti þá myndast spenna og hann spennist upp og hoppar yfir grjótið. Það er tæknin. Þess vegna er þetta alltaf á bremsu og endingatími á svona gæti verið svona það bil 6 mánuðir á meðaltogara. Þá þurfa að skipta þessu út. Heilla vænlega þá er hægt að endurnýta þetta í dag. Síðan í þessari rannsókn þá settum við svona póka, létum útbúa fyrir okkur póka sem voru skiptir í þrjá og við vorum með miðjupóka og svo vængpóka sem við setjum undir vörpuna. Við festum hana við
reipið og erum hérna fyrir aftan grjóttopparann. Þannig að allur fiskur sem hugsanlega myndi þá sleppa undir vörpuna eða hann getur líka sloppið hérna yfir og milli keðja og hingað myndi þess að safnast í þessa póka hjá okkur. Þetta gerði á einu 30 stöðum hérna vestur á landinu, nota bene, alltaf á sléttum botni því að þetta kerfi sem við erum hérna með þolir ekki það að fara á ósléttan botn, þannig við verðum að vera á sléttum botni og hafið það í huga. Sem sagt, við fengum hérna með okkur í lið nemenda sem var í námi í Kanada, Wang Ai Nguyen og leiðbeinandi hans Shannon í það að vinna þessi gögn dýpra með okkur og við myndum þarna fjagramanna tím til þess að skoða þetta meira ón í grunninn og við höfum búin að byrta hérna þessar tvær greinar á síðasta ári. Önnur hérna sem er mat á hlutfalli fiska sem sleppur undir botnvörpu og hinn ályktun hegðun fiska fyrir framan botnvörpu miða við hvar þeir sleppa. Hér eru linkar og QR-kóti ef þið viljið til þess að nálgast þetta frekar og lesa þessar æðislegu greinar. Ég get ekki sagt ykkur nema hluta af þessu. Hér kemur fyrsta myndin úr fyrri greininni hérna og ég ætla bara fyrsta að leiði ykkur í gegnum myndina hérna af þoskinum. Þannig að ég skilji þá vonandi þá restina af myndunum. Gráa línan hérna, hún sýnir heildar lengdardreifingu úr öllu safnunni sem við fengum. Bæði það sem fór inn í trollið og það sem fór undir trollið. Þannig að við sjáum hvað lengdardreifingin er. Síðan tökum við þess að hlutfallið sem fer undir vörpuna eða inn í vörpuna og ef við fáum töluna 1, svartan punkt hérna 1, það þýðir að allur sá fiskur í þeirri lengd fór inn í vörpuna. Ef við fáum töluna 0 út úr því, það þýðir það að allur fiskur af þeirri lengd fór undir vörpuna. Og þið sjá hvernig þessi svörtu punktar raðast hérna upp og mismunandi hátt eftir fisk tegundum og við tökum þessu svörtu punkta og keirum þau gegnum mörg módel. Og út frá þessum módelum veljum við síðan sem sagt besta módeli sem lýsir gögnunum að besta hátt og búum til þessa svörtu línu sem þið sjáu hér með óvissum mörkunum sem eru gráasvæðið. Óvissum mörkin eru sem sagt þröng þegar mæliskekkjan er sæmilega lítil, en verður þegar við erum með lítið af fiski eins og hérna í ufsonum, þá brekka þau út. Ok, nú skiljið þetta allt saman alveg í botn. Þannig að við skulum skoða þetta hérna aðeins. Við sjáum það að hérna þoskur, ísa, lísa og blálanga sína öll greinilega lengda háða mun á því hvort þeir fara undir vörpuna eða inn í vörpuna. Minnsti fiskurinn fer að stærri hluta undir vörpuna meðan stærri fiskurinn er að fara inn í vörpuna. Síðan ef við skoðum hérna ufsan og karfan, þá sjáum við það að langmesti hlutin, nánast ekkert af þessum fiskum, er að fara undir vörpuna, það fyrir langmest allt fer inn í vörpuna. Við skulum kíkja þess á aðra tegundir og við erum hérna með skarkóla eða rauðspreytin svona stundukölluð, skrápurinn, sandkóli og skötuselur. Við sjáum hér eitthvað aldrei öðruvísi munstu til dæmis í skrápnum. Það er ekki lengdaháður munur hér. En hér er það bil 25% af skarkólanum að fara undir vörpuna en 75% inn í vörpuna. Og er það óháð lengd eins og þið sjáum nokkurt megin. Það er smá hall á honum en ekki mikill. Minnsti skrápurinn er að fara undir vörpuna stærra hlutfalli og sandkólinu líka og langmest af skötuselnum fer undir vörpuna. Og það kemur raunin ekkit óvart. Við vitum það vel að mest allur afli í gegnum árin af skötusel kemur frá humarveiðum þar sem við erum ekki með þessi hjól, við erum ekki með grjóttoppara heldur fótureipi og þar getur ekki skötuselurinn sem sagt sloppið undir og þar veiðist hann. Við skoðum líka hvort það væri munur á degi og nóttu þar sem við höfðum nógu mikil gögn. Eða við getum sagt í birtu og myrkri. Og hér sjáum við hérna þoskin, dagur og nótt og þið sjáum að línan hefur færst upp til hægri
Og til þess að skilja þetta betur og sjá þetta betur, þá sem sagt skoðum við muninn á þessum tveimur línuritum í eitthvað sem köllum delta. Og við séum, ef við horfum hérna þosk og ísu, og hérna lóðrétta línan sem sagt í þosktilfellinu 55 cm, og þegar örgismörkin hérna gráu dekja 0 línuna hérna, þá ekki marktækur munur. Það að segja, það ekki marktækur munur á degi og nóttu á þoski og heldur ekki ísu fyrir ofan 45 cm á degi og nóttu. Það sami trend í gangi. Hins vegar, þá sjáum við að undirmálið fer að aðeins hærra hlutfalli undir vörpuna á nóttu til. Og það kemur heim og saman við aðra rannsóknir sem hafa verið gerðar þessa hluti að fiskurinn hann hættir að geta órenteraði sig almennlega í myrkrunu auðvitað, hann sér ekki trollið og þar að leiðandi aukast líkur á að hann sleppi undir. Ef við horfum á aðra tegundir þá sjáum við að í delta línuritunum þá erum við að kófura 0 línuna alltaf nema í skrápnum, þá kemur smá frávik hér fyrir miðju en örgismörkinni sem við sjáum hér eru aldrei há og erfitt að túlka nokkuð beint út úr því. Nú ætlum við að skoða hitt, hina greinina. Það að segja, það hlutfall sem sleppur undir miðju á móti vænghluta. Nú erum við ekkert að horfa á það sem fyrir inn í vörpuna, bara það sem fyrir undir. Og við erum hér með rannsóknarspurninguna, munur á milli stærðar og eða tegunda hvar fiskur sleppir undir botnvörpuna? Nákvæmlega sama gagnasafn, bara öðruvísi greining. Við vorum með nægögn til að skoða 6 tegundir í þessu tilfelli og út frá því gátum við aðeins ígrundaðum viðbragshegðum fiskana, smölunahegðun og sáum eitthvað í kringum sund getu þessara fiska. Með öðrum orðum, við erum að horfa á stærðatengda hegðun og tegundatengda hegðun. Í þessu tilfelli þá erum við með hérna aðeins öðru sér línurit, því sjá svarta línan hérna, sá fjöldi sem að fara undir vörpuna fyrir miðju. Meðan punktalínan eru fiskurinn sem fer út á hliðunum. Og síðan notum við þetta og keirum í gegnum sömu módilin og þegar við erum að fá hérna einn, þá allur fiskurinn að fara undir fyrir miðju og þegar við erum að fá 0, þá allur fiskurinn að fara af þeirri lengd undir á hliðunum. Og við sjáum þá þoskinum, minnsti þoskurinn, hann í stærra hlutfalli að fara undir vörpuna fyrir miðju. Meðan stærri þoskurinn, hann greinilega að fara meira út á hliðunum og það sama sjáum við hér með ísuna. Þetta er bara yngsti árgangurinn af ísunni sem að fara undir fyrir miðju en þegar hann verður stærri þá fer hann út á hliðunum. Þið takið eftir því að lengdadreifingin á ísunni nær ekki nema upp í 50 en það langmest og nánast öll ísa hún lyfti sér upp og fer inn í trollið. En þetta segir okkur það að þetta náttúrulega tengt sundgetu í þessu tilfelli. Þegar við vitum það að fiskur smalast eins og ég sýni hérna á þessari mynd inn að miðjuvenjulega og hann syndir fyrir fram að vörpuna í einhverja smá stund. Síðan tekur hann viðbragð og reynir að stinga sér til hægri eða sérstætt stjóra bak og sleppur þar mögulega undir. Þegar hann nógu stór þá fer hann þá nógu langt inn á vænghlutan en þegar hann smár þá kemst hann ekkit svo langt, hann ekki með sundgetuna í það og lendir þess vegna undir fyrir miðju. Ef við skoðum hérna S4, skarkúli, sandkúli, skrápur og skötuselur, þá aðeins öðruvís í gangi. Í skarkúlunum eða rauðsprettu eins og margir kallana, þá megnið af skarkúlunum að fara sagt, undir við vængina, aðeins meira hlutfall. Og það þá það sama þar, hann stingur sér framfyrir og fer í aðra hvora áttina og lendir undir væng. Þetta meiri tilvinnankend í sandkólunum og það segir okkur að sandkólun virðist ekki vera sína mikil viðbrögð að því að við sjáum hér að öryggismörkin að kófura 0,5 línuna sem þýðir 50-50, það eru jafna líkur á því hvort hann fer við vænghluta eða fyrir miðju
og sennilega viðbræði hjá þessum, þessari tegund einfallega það bara lítið, það bara tilviljun rauninni hvar hann lendir og svipa má segja með skrápin. Skötuselur hins vegar fer að meiri hluta og langmestu hluta undir við vænghluta sem þýðir að hann líka að gera svipað á þoskurinn, hann tekur viðbræð og syndir fram og fer í annarkvort vængin og það ekki lengdarháð í þessu tilfelli. Ok, þá tökum við samantekt af þessu öllu saman. Þegar við sjáum lengdarháðan mun, þá það mestu undirmál sem sleppur undir trollið. Og það má reikna með að herra hlutfalla undirmálsþosk og ísu sleppi undir í myrkri. Ufsi, karfi og skarkuli fara litlu leiti undir vörpuna, þó að auðvitað það gerist. Þoskur, ísa, skarkul og skötusilur fara í herra hlutfalli undir við væng en miðju, eins og ég var sýningur hér áðan. Þá langar mér að velta hérna í lokin aðeins fyrir mér, fyrir okkur hérna, hver eru tækifærin út úr þessum öllum þessum upplýsingum. Eins og ég byrjaði á að tala aðeins áhrifasvæði vörpunar á botni, þá augljóst að við þurfum að bæta gagnasöfnum frá fiskiskipum. Við erum núna frá úr afladagbókum, þá erum við að fá upplýsingur þyngd hlera og grandaralengd. Það það eina sem við vitum sem við getum nota til þess að álykta áhrifunum á botnin. Þyngd hlera segir okkur hins vegar nákvæmlega ekki neitt. Það hægt að vera með þungar hlera sem eru frá botni. Það hægt að vera með léttar hlera sem eru á botni. Þannig að það segir okkur ekkert. Þetta þurfum við að laga og við þurfum að vita hvert hlutfall af flotunum að nota flotvörpu hlera. Sama segja þegar við erum að nota flotvörpu hlera eins og ég var að lýsa fyrir okkur áðan þá þurfum við að vera með einhverja þyngingar. Við þurfum að vita hver gerð grandaranna hvert stort hlutfall snertir botnin til þess að geta að áætla fótsporið af hverju togi. Og hér var ég að ræða við ykkur niðurstöðnar frá hvernig fiskurinn að hegða sig við grjóttopparana og við sjáum það að við getum þróað grjóttopparana frekar. Og það að gerast í nágranna þjóðum hjá okkur. Það verið að skoða þessa hluti. En við þyrftum að hafa skráð hvaða gerð grjóttoppara menn að nota til þess að geta fyllt þróuninni og geta séð til dæmis hlutfall snertifletar af þeir sem þeir menn að nota á hverju sinni. Út frá því gætu við reikna sem sagt, hlutfall botnálags á hverja tómílu frá hverju tógi. En til þess þarf að breyta sem sagt, hvernig við skráum og ég myndi segja það að þetta ætti að vera nokkuð skýrt fyrir hverja þá sem að stunda veiðar með botvörpu að krefjast þess að þessi gögn séu safnað og þeim séu komið til okkar þannig að við getum gert betri greiningar heldur við getum gert í dag. En eins og þú sáuðu frá þessum niðurstöðum sem ég var að sýna ykkur að þá hægt að búa þróa grjóttoppara eða við getum kallað eitthvað annað með mun minni snertifleti á botn án þess að hafa afgerandi á aflabrögð. Við myndum minnka álag á botn. Við getum lækka hlutfall smáfiska í afla, þar að segja ef smáfiskur á veiðislóð, sem ekkert alltaf. Við getum lækka hlutfall á óskráðum veiðidauða, því að það alveg klart mál að við eigum að eitthvað að grjóttopparum, eða sérst eitthvað af skiptunum þegar fiskur fyrir framan, lendir í samstöði við vörpuna og drefst vegna þess. Hins vegar skulum við hafa það mjög skýrt í huga að við höfum enga fullvissu það að það sé hærri óskráðu fiskveiðidauði úr botvörpu eða öðrum veiðarfærum. Það bara hreinlega vitum við ekki og þess vegna heitir það óskráður fiskveiðidauði. Við myndum minnka viðnám í togi ef við minnkum snertiflutin og spara olíu. Og við myndum minnka slit á veiðarfærum vegna snertingu á botn. Að mínu viti þá þetta hreinlega vinn-vinn. Eina sem ég gæti hugsanlega séð að væri neikvætt við þessu að blóðþrýstingurinn hjá ákveðnum skipstjórum myndi hækka einfaldlega vegna þess að hann væri með breytingafælni. En sem sagt, þakkir til áhafnar á Árna Friðrikssyni. Þetta var svakalegur túr, þeir þurftu að heldur betur að brettu upp ermarnar í þessum túr.
leiðangursfólk var hérna vali maður í hverju rúmi og það var frábært að vinna í þessu tími hérna því sjáuð núverandi doktor Wang frá hann frá Vietnam. Hann orðinn doktor núna í veiðarfærafræðum og þetta var frábært að vinna með góðu tími í þessari vinnu. En takk fyrir áhörnina og auðsýndan áhuga. Spjallinu á Teams, þannig að hérna, þið geti væntilega bara á Teams rétt upp hendi og komið inn á fundin og svo ætla ég líka að fylgjast með þið sem eru í fjarfundi, þá getið þið líka skrifað spurningar inn á spjallið, þannig að við reynum bara að sjá til þess að öllum spurningum verði svarað, svo fremið að sé ekki heilt flóða spurningum, við meðum allavega að vona nokkurum, þú ert fyrstur, það hvað? Þessari rannsókn 56% að þorski að fara undir og undir hoppera og milli hoppera. Já, Ólafi Ingólfssyni fór þriðjungur á þorski undir og milli hoppera sem eru þetta mikla tölur. Og ég verið að ræða við tóraskipstjóra með mikla reynslu gegnum áratuginn að þetta kemur en mjög óvart hvað mikið að fiskir að fara undir. Og þeir hérna bara trúa þess ekki. Svo skoði ég hérna hjá ykkur, hérna Háró, að stoppamælingar með botnvörpu eru notu smá reyðin net og því fást einnig upplýsingar og magn og ástand og útbreiðslu yngsta árgangsins. Svo skoða ég hérna rannsók sem að var 89 birt og svona sambarlega þessi og þá kom í ljós að ástgámi fiski var 3% sem skilaði sér aftur í bóka, 97% fóru undir botnvörpu. 2-ára fiskur, 35% fór aftur í bóka og 65% fór undir botnvörpu. 3-ára fiskur, helmingurinn fór inn í og helmingurinn fór undir. Og niðurstaða þessa rannsóknar var að það væri ekki gott að nota botnvörpu til stofnstærðarmælinga. Og því segi ég, ekki komið tími til að endum skoða þau vinnubrögð við stofnstærðarmæl á botnfiski? Já, sko. Hér erum við að tala hluti sem hvernig á ég orða það, þetta ekki fullu skilningur á hvernig akkurat hlutinir eru. Það ekki hægt að fullyrða þetta í prósentum eins og þú ert að tala. Það er bara röng framsetning. Málið það að þessi línurit sem við er að sýna hér, þó að þetta sé hlutfalli, þá er þetta bara hlutfall per sentimeter við það líkur að sá fiskur ef hann á staðnum fari undir. Þannig það að þegar við erum á veiðislóð þá erum við kannski ekki með mikið af þessum fiski sem sagt, minnstur. Lengdadreifingin, eins og við sjáum hana hér okkur á línunni, getur verið allt önnur. Og reyndar hef ég haldið fyrirlestur það áður það sem ég sýndi fram á það að það var rauninni hægt að toga í atvinnuveiðum með póka sem væri sem sagt, bara þess vegna 40 mm án þess að undirmál veiðist víðast hvar þar sem við erum að stunda tókveðar. Þannig það er ekki rétt að fullur þetta á þennan hátt að það sé svona mikið hlutfall af fiski sem að fara undir vörpuna. Það er eitthvað sem við bara hreinlega vitum ekki. Eina sem hægt að sjá út úr þessum rannsóknum og þeim rannsóknum sem Óli gerði er hvað mikið stórt hlutfall eru hvaða líkurnar eru á hverju sentimetir fari undir vörpuna. Ekki hvað hún er að fara í heildina af stofninum. Og svo varðandi stofnmatsvörpunar, við erum búin að nota sömu vörpunar í 40 ár. Og það er klárt mál að það fer eitthvað hlutfall sem fer undir vörpuna. Það fer eitthvað hlutfall yfir vörpuna, það fer eitthvað sem fer til hliðar.
og sleppur á einhvern hátt, jafnvel í gegnum belg. Málið það að við fáum eitthvað ákveðið hlutfall á hverju ári af hverjum árgangi og út frá því getum við séð hvað verður úr veiðinni gegnum áratugina sem við erum að veiða. Hlutfallið, sem sagt á hverju, hvert skipti, segir okkur rauninni hver árgangurinn gæti orðið stór aftur í tíman. Þannig að við þurfum ekki að veiða hvern einasta fisk og það ekki til það veiðafæri sem veiðir hvern einasta fisk sem fyrir framan mörpu. Reyndar það svo að í flestum tilfellum þá það reiknað út að eða áætla að það sé ekki nema það bil 20% af fiskinu sem endi inn í vörpuna sem fyrir, sem lendir á milli hlera. Þannig að það getur verið auðvitað það tegundaháð og annað slíkt. Þannig að mér finnst þessar fullyrðingar eins og þú leggur það fram bara alls ekki réttar. Það eru ekki rétt framsettar, alls ekki. Ekki ég sjálfur en menn hafa verið að reyna að velta þessu fyrir sér og það ekki ástæða lausu að það til dæmis setti gluggar á þak vörpunar eins og í humavörpu þar sem fiskurinn fer út og við vitum það og möskvin í þaki á flest öllum fiskivörpum einfalt garn og sæmila opnir möskvar. Minnsta ísan fer alveg án vafa töluvert þar í gegn ef hún til staðar á svæðinu. Þetta hefur eitthvað verið myndað og reynt að meta en þetta ekki auðvelt að meta þetta. En þetta alveg rétt hjá, það fer alveg klárlega eitthvað í gegnum belg og eða net þakis. Sérstaklega að vísu. Já. Ég minnist þess einu sinni hafa séð á myndefni það sem til það var ekki ísa en það var hérna það var smáfiskur einhver bitum við hvað var það var tópis hann fór bara hreint bara rakleitt í gegn eins og ekkert væri það var engi fyrir stað þarna fer örugglega mikið í gegn já. Smáfisk sem fer þarna undir og líklegasta skýringin út af því að sundgetan ekki jafn mikið eins og hjá stærri fiskum. En eftir að byrja að nota gróftóparana þá og í rannsóknir sýndu það að mun meira af smáfiski sem fer undir hjá þeim heldur inn í trollinu. Það greitt að mér. Mögulega einfallega vegna þess að það ekki endilegt á gróftóparanum heldur vegna þess að fiskilínan hún hækkaði aðeins upp við þetta. Þegar menn fóru að nota grjóttopparana. Þegar menn voru með stálbobingana þá liggur hún meira bakvið og aðeins neðar. Og í því liggur sennilega munurinn. Einhverju leiti. Kannski spurning hvert að hérna að það sé einhver mismunur á því að hún notaði náttúrulega stálbobingana í rallinu en við veiðum með grjóttopparana núna. Já, en það stofnmat og veiðar. Við getum ekki borið það saman á þann hátt. Það rauninni skiptir ekki máli. Ég get ekki séð það. Já, haustralega reyndar með grjóttoppara, það rétt. Já. En mér langar til að spyrja líka að því, að þessi fiskur sem þið hefur undir, lítið fiskur, hefur verið eitthvað metið hversu mikil áfall verður að hafa sem Þetta góð spurning og góð og gild spurning en þetta mjög erfitt rannsóknarefni. Við reyndum nú að átt okkur pínlítið á þessu fiski sem við vorum að handfjalla sem kom úr pókanum, sérstaklega úr þessum neðri pókum.
En það var voðalega erfitt að, og ég meira þess að flakaði sjálfur nokkra bara til þess að sjá hvort þeir væru marðir og annars slíkt. En það var voðalega erfitt að áætla hvað hefur orðið þá því að þeir fara náttúrulega þarna inn í þessa poka og inn í poka, þessa neðri poka var líka koma grjót og annað drasl. Þannig að það var erfitt að fullir það að þetta var vegna þess að hann hafi orðið fyrir árekstri á grjóttopparunum eða ekki. Svo líka annað sem við höfum séð aðalega frá erlendum myndefni sem hefur verið tekið á þessum slóðum er að það er sem sagt, þrýstibylgja á sjónum er fyrir framan grjóttopparuna og hún ítir að fiskinum að einhverju leiti frá. Einhverju lenda örglaði á grjóttopparunum. En það sennilega aðeins meiri líkur á því að hann lendi á milli, bara hreinlega út af þrýstibylgjunni. Af því að þetta ítir á undan sér sjónum. En hlutfallið, það mjög erfitt að segja til það hvað mikið drefst af þessu sem fer þarna undir. Rauninni hefur við líka séð það í svona rannsóknum er að í sumum tilfellum þá þarf fiskurinn ekki einu sinna snerta veiðarfæri til þess að drepast. Hann getur verið inn í veiðarfærinu og reynir að halda í við það og án þess að snerta mösku eða nokkuð skapaða hlut, þá ofreynir hann sig bara hreinlega og drefst. Þannig að þetta er mjög flóki mál og þetta er mjög erfitt rannsóknarefni. Og ég myndi ekki segja að það væri útilokað, en ef það ætti að gerast, þá væri rannsóknin alveg ákaflega dýr líka. Þetta hefur verið reynt aðeins að skoða þetta í Noregi og Skotlandi, en í rauninni aldrei mjög skýrar niðurstöðu sem hafa komið út úr því. Auðvitað drefst eitthvað, en það gerist í öllum veiðarfærum. Öllum veiðarfærum. Veltið fyrir mér að þegar hún segir náttúrulega við hafnir alltaf verið að toga á mjúkum botni eða meiri botni eitthvað dýri vegna þess að annars myndi netin sem það eru alltaf mjög að já. Lítið eitthvað hlutvöld þess hvernig veiða að fara fram hér á í trollið varðandi hvað er mikið á mjúkum botni og hvað er mikið aftur á hörðum botni Nei, því miður, við höfum grófar hugmyndir það hvernig botgerðir eru á slóðum og annars líkt en betur má ef duga skal við þyrftum betri upplýsingar það og einmitt afveiði slóð hvernig akkurat botgerð er og annars líkt og náttúrulega rannsóknin sem við erum að gera er bara að renni sléttum botni ég reikna með því að þegar það verið að toga á ósléttum botni og þetta er að skoppa upp og niður þá væntalega myndum við sjá einhver aðra mynd mögulega meira sem að fara undir eða jafnvel minna því að það alltaf flegi ferð og mikið læti, ég veit það ekki og mögulega drest meira líka, það er mjög erfitt að segja til það í rauninni því að þetta er erfitt rannsóknarefni en já, við þyrftum betri kort í rauninni, þetta er nú að koma smátt og smátt í gegnum vinnu hér á Hafrannsóknastofnun stofnum við að kortleggja og þegar það vera að multibíma eins og við köllum botnin þá fæst ekki bara topografin mjög nákvæmlega heldur sjáum við líka hversu mjúkur botnin er og annað slíkt og getum áætla hvort að hér sé leir eða sandur og annað slíkt en eins og ég segi betum af að duga skal það vanta meira Nei Sorry, hvað? Nei, ég held samt að meiri hluti tógana í botvörpu er á tiltölulega sléttum botni og einfallega vegna þess að það er bara handhægara og þægilegra og minni rifrildi og annað slíkt. Ég veit það að skotarnir þeir eru allir með svítberð fyrir framann. Já. Og þeir gjarnan togaðir hringi. Já, já. Og er þá einhvað að marka mælingar á skotarsel í röldlega og hafið þið til dæmis notað fótrefistról
Já, sko, við skulum hafa í rallmælingu, þá skiptir það bara nákvæmlega engu máli hvort að við erum að fá allan fisk fyrir fram að trollið ekki. Já, við höfum ekki gert það, ekki sérstætt á sömu tókslóð. En hlutfallið þetta, það skiptir bara ekki máli, við þurfum bara að vita hvert hlutfallið á milli ára. Þannig að þó að við veiðum ekki allan fiskinn, það er ekki stóra málið. En við höfum ekki gert samanburð á rockhopper og stálbobbingum beint, enda sko, það verið gaman að gera það, það tæki sennilega áriða 2-3 og það tæki að minnsta kosti 1000 partól höl að lámarki til þess að fá eitthvað vitrænt út úr því. Einfallega vegna þess að breytileiki á milli trolla þó að þessi hlið við hlið er það mikill bara náttúrulegur breytileiki að til að upphefja hann þá þyrfti að taka gríðamargar endurtekningar. Þetta eru dýra rannsókn til þess að svara einhverju sem kannski skilar okkur einhverju. Já. Skoðanakönnun hjá norskum togaraskipstjórum. Já. Varðandi hvort þeir væri að draga eftir botninum eða fyrir ofan. Já. Og 70% þeir sögðu draga eftir botninum af því að ef við færum lyfta þessu upp þá minnkaði það veiði hafnir trollsins. Já. Og varðandi pressu og snertingu við botn að þessi togaraskipstjórum þeir sem hafa verið að sjó þeir vita það að ef við styttir í höfuginum leggjanum og þá pressar og trollir betur við. Já. Ef þú tegir inn þá er það lausara við. Já, já. Þannig að það er endalaust að leika sér eitthvað tölum hvað það snertir mikið, það bara eftir hvernig það styrir trollið. Já, já. Svo ef ég vitna aftur í þessar rannsókn 89 og niðurstöðu þeirra rannsóknar sem að voru byrta bara í niðurstöðu, þar stóð að botntroll er ekki sniðugt til stofnstæðamælingar á fiski. Það var niðurstöðan. Já, ég get ekki verið sammála því, enda þá þyrfti nú rauninni að svara því jafnharðan hvaða veiðarfæri ætti að nota. Því að, og ég meina, það veiðarfæri ekki til. Við getum notað öll veiðarfæri sjálfu sér við stofnmatsmælingar, en það sem trollið hefur þó umfram önnur veiðarfæri er að við vitum í rauninni veiði svæði sem við förum yfir. Það sem kallar á ensku svept erja, það svæði sem bara milli hlera. En ef við notum til dæmis staðbundin veiðarfæri við svona rannsóknar annars slíkt, þá vitum við raunin ekki hversu stort veiðisvæðið okkar er. Þannig að, og sko, þessi aðferð að nota troll við stofnmat er notuð ekki bara hér á landi, heldur á allri jarðakringlunni, meir og minna, þar sem eru verið að gera svona stofnmatsmælingar á botnfiski. Ég held að það hljóti nú að segja eitthvað. Árni G. Er hérna með einfaldar spurningu, fyrstu sín allavega, er munur á djúpkarfa og gullkarfa, Ég er ekki með upplýsingar það, en ég efa það sem munur á karfategundum hvað þetta varðar. Ég reikna með að mest allir karfi sér tiltölulega laus frá botni alltaf. Söfnuna bóka fyrir aftan og reynda rannsaka sem sagt hversu mikið þessu valifandi og hversu mikið drefst og skalast. Ég ætla að sína rannsóknir það að það fer mjög mikið að smáfiski undir og þess að veltið er fyrir mig hvort að þetta sé ekki ástæð til að taka þetta eitthvað inn í reiknilíkan þegar verið að skoða stofnstærðu og annars líf og svona þegar þjóðþáttarinn er teknir í nóttingan 89 þá verður það vegna þess að það er mér viðleiki og þú færð stærri disk og þá fyrir meira undir og ég velti þess að fyrir mig hversu mikið hlutfallin værið á milli og
og þetta er mann alltaf að spá í það hversna þessi nýluðin skila sig ekki og stór ringlöfstótt er af sér og annars líkt. Sko, þarna erum við að tala fyrirbæri sem heitir óskráður fiskveiðdauði. Og hann hefur alltaf verið til staðar og hann til staðar í öllum veiðarfærum. Við erum að tala handfæri, línu, dragnót, netaveiðar, botvarpa, flotvarpa. Í öllum þessum veiðarfærum er óskráðu veiðdauði. Hins vegar, þá höfum við ekki hugmynd það hvaða veiðarfæri verri en annars. Og það gæti hreinlega verið á allt annan hátt heldur en við höldum hér inn í þessu herbyggi. Það er vegna þess að þess vegna köllu þetta óskráðan fiskveiðdauða, það er hann er óskráður, við vitum ekki hver hann er, en það drefst eitthvað og hann fellur í rauninni inn í það sem er náttúrulegur dauði í okkar útreikningum. Þannig að ég hrættur að það verði áfram svoleiðis og allar fullyrðingar það að eitt veiðarfæri sé verri en annað eru rangar þar til að við getum sannað eitthvað annað á það. Við vitum það að til dæmis krókaveiðar eru að drepa mikið af fiski. Hvort að það sé meira en í botvörpu, ég hef ekki hugmynd það. Nei, við getum ekki sagt það. Þess að í þeim flokki sem við köllum óskráður fiskveiði dauði, þar sé að hvað drefst mikið per tonn veitt. Já. Nú þá að þeir lenska að veiða lax til þess að sleppa hún. Já. Það krókaveiði. Já. Menn fullir að það að það sé að veiða saman laxinn mörgur sinni. Já. Hún drefst ekki. Svo líka aðrir sem segja að það drefist tekningur af þessum laxi þegar að það búin að horfa krókin einu sinni að tilfæða hvað það er. Já. Er þetta ekki flottir mótsögn að segja að maður eigi að sleppa fiski af króki? Já, nú hef ég ekki stundað ferskvass rannsóknir að þessu leiti og önglar sem við notum við fluguveiðar eru nú tölvert minni heldur en til dæmis handfæra krókarnir. Hins vegar tók ég þátt í rannsókn hér fyrir nokkrum árum við handfæra veiðar þar sem við vorum að skoða hvað stórt hlutfall af þorski lifði af smáþorski sem tók krók og var síðan sleppt. Og það sem við sáum út úr því var að það var ekki minna heldur en 60% af fiski sem var tekin af krók og sleppt sem drafst. Ekki fyrsta daginn heldur kannski eftir nokkra daga. Þannig að ég veit ekki hvað verður laxinn sko. Sjálfur myndi ég nú vilja hirða þá alla heim sko. Já, rétt. Já. Er ykkur komum að veikja og miklu meira afhull á fiski sem var tekin að meira dýpa. Rétt hér, já. Það er 40-80 metra. Já, já, jú. Það er laxin að tekja verða fyrir því. Nei, laxin er tekin okkur innra. Laxin er tekin okkur innra. Já. Já, en hins vegar sko þorskurinn sem er tekin á handfærum, hann lendur á króknum og hann komin upp í borð eftir kannski 2-3 mínútur en laxveiðimenn stæra sig af því að þreita lax í klukkutíma eða 2, þannig að ég veit ekki hvað verður slíkan lax.
Ég get alveg staðið inn í allan dag, ekkert mál. Já, okkur hérna að hafa þess að konta okkur að setja þetta fram eða nú kannski sömur eitthvað komur leika, við það ekki og þekkist kannski innbyrðis en eða við vilja setja þetta fram og þykja kaffibóla þá voru það bara velkomið og kannski að hafa þetta við hérna alltaf samtalið áfram. Já, sjálfsagt. Þetta nú ekki skilkaði í það en alltaf að það var bara velkomið. Ég þakka um kjærlega fyrir og við öll fyrir komuna og bara hérna þið fylgist svo með áfram með málstofunum okkar. Takk fyrir kjærlega. Takk kjærlega.